Bulaikha Toklaikha Village Committee Habanok Seklaiwi kaisa tei kaisa bodol BJP bai Tipramotha hwnwi Koktwma Teibw BJP haini hai haphango phaima ullo kaisa kuisu village committee ni habanokno Seklaiwi nukjagwi tongo mohaino April talni salsinoi salmario Kamalpur bisini Salema RD block bisini Mambo edisi village ni habanokno sakni phano naharna bagwi nukjakha tongtharlaimwng nukjakha Bulai-Toklai kaisa tei kaisa bodol bai Koktwma hor jakha ganani thanao tei ringhor jakha police TSR sipairokno police TSR sipairokni saitokmani bai patemwngno methejakha Bulai-Toklai thakphano o patemwng tei o jolemwng rok bwswgo sokino jongkha khailaimanyako rwngjak sijakrokni wansokmwngwo rwngjak sijakrokni khoggo khanajakha tomungno bisi chongmari wngkha wngkhi mohairok wngla khamo hwnwi tei yang bisi chongmari khaina bagwi saitokjak Tipramothani lawyer rok haketabok naithai bisi chongmari wngnai de wngya mohai Seklaiwi Bulai-Toklai thaknai de thakya monono naisinglaijak Teibw updates malabagwi kwrwngwi tongdi Bureau Report Team iNews আমিও কপি রিসিভ করছি তো আমার এটার পক্ষে তো এটা সম্ভব নয় আমার অথরিটি আছে এটা যেহেতু অথরিটি আমার কপি পাইছে তাহলে নিশ্চয়ই অথরিটি আমার এখন একটা কিছু রিপ্লাই দিব রিপ্লাইটা যদি কি আয় হ্যাঁ এটা তো আইব কালকে আপনারা অলরেডি আগে একটা এখন যেহেতু এটা পাবলিক পাবলিক দিয়ে সব কিছু পাবলিকের রায় কেউ এটা সরাতে পারে না সাংবিধানিকভাবে